Bom dia, boa tarde, ta depende ki hora ki bo odja es live li. Mas N sta ben fala pa último bes sobre Festival di Gamboa e sobre Festival di São Filipe. E há mais ou menos um mês atrás, N estive na Festival de São Filipe pa primeiro bes. Enquanto que Festival di Gamboa, durante nha vida inteiro, N bai Festival di Gamboa. Até pamodi, pa kenha ki konxe-m sabe ma nha casa pa Gamboa é menos di 2 minuto. E ma di nha kaza N ta odja Festival di Gamboa Ou ma so N dixi rotxa N sta dentu Festival di Gamboa Nha vida interu N odja Festival di Gamboa E sta txeu kritikas en relason a Festival di Gamboa E enkuantu ki Festival di Son Flipi Kes pesoas ki ta kritika Festival di Son Flipi é pamodi ten motivason pulítika Sima Samora Lopes ki é kontra Nuías, Samora Lopes bai Festival di Son Filipe é ka gasta 100 dóla, é bai la tudu dia é xula so xula, é bibi di grasa, é xula tudu ken ki ten pa é xula, é ba kaza, pamodi el é ka panha un vip. Bon, en primeru lugar, é Festival di Son Filipe é mas karu, é mas karu e dividu a kualidadi di pesoas ki ta sta la. Ki tipu di pesoas ki ta sta na Son Filipi? Festival di Son Filipi é entrada é na tapeti vermelhu. Festival di Gamboa é dentu terra, na bufa-bufa, kokô di gatu, kokô di galinha, kokô di katxor. Terra, pitróliu, restu di osu, tudu sujera di praia bu ta atxa na Festival di Gamboa. Enkuantu ki na Son Filipi é un festival ki ta fazedu na Praça do Presídio, un lugar lindu, un lugar linpu, un lugar bunitu, ben organizadu, ben organizadu, tudu ben organizadu, a presu di 1000 escudos. dipôs 1500 skudus, na undi ki bu ten siguransa i bu ten pulísia, bu ten pesoas ben vistidu, imigrantis, VIPs, tudu di kualidadi. Enkuantu ki na praia, ô ku poi festival 200 skudu, bu ta atxa tudu gateru, tudu drogadu, tudu bandidu, tudu lixu di pesoas la dentu di festival ta roba, ta da kasu-bori, ta koka na txon, ta korda detadu na areia, bistidu mo ki da. Tudu tipu di algen ta sta la i festival di Gamboa é ka siguru. Enkuantu ki festival di Son Flipi ten un produtor di eventu, enjenheru di son, organizador komu DJ Paulo 2 ki dja da prova na Kabu Verdi, na Festival di Gamboa ka ten un rostu. Ken é o omi responsável pa Festival di Gamboa? Ken é omi ki ta da rostu? Un festival ki Rody Wires Sta li tudu dia ta koba, ma se son ka sai. Rody Wires pagadu kanta 15 minutu. Lejemia pagadu hotel, kumida, tudu kuza ka kanta. Munti artista pagadu ka kanta pamodi ka tevi show, ka tevi organizason, tudu kuza mal organizadu, artistas ka kanta i otu ta bai ta kanta 15 minutu. Enkuantu ki na Fogo tudu artista ki staba na kartaz, tudu artista kanta ben organizadu, tudu artista kanta son di kualidadi. Ka ten un artista ki kanta na Festival di Fogo ki ta ben fla ma son ka sai. Bu ta bai Festival di Fogo. Bu ta bai Festival di Fogo, bu ta odja tudu empresários di Ilha do Fogo, tudu figuras importanti di São Filipe dentu di festival, ta kurti festival sen guarda-kosta, sen siguransa. Bu ta atxa presidenti di Kâmara di Ilha do Fogo na meiu di pesoal ta kurti, ta divirti pa mostra tudu algen ma el é un algen normal. Enkuantu ki na praia, bu ka ta atxa un figura di praia la na Gamboa, na meiu di algen, pamodi é ka siguru. Bu ka ta atxa un enprezáriu di praia, bu ka ta atxa donu di adega, bu ka ta atxa família Veiga, bu ka ta atxa gentis rikus di praia misturadu dentu festival di Gamboa, pamodi é ka siguru. Ka nhos konpara kokô ku xukulati. Festival di praia é kokô, festival di fogu é xukulati. Nhos ba odja vídius, algen na fogu pa dixi prezídiu, se ka sta ben bistidu, se ka sta bazofu, é ka ta dixi. I ka nhos konpara festival di fogu, 7 dia di festa. Ka nhos konpara Festival di Fogu, 7 dia di festa, ku Festival di Praia, apenas 2 dia. Ka nhos konpara, Gamboa é 2 dia, São Filipe Fogo é 7 dia di festa, 7 dia di festa, 7 dia di atividadis, enkuantu na praia úniku atividadi ki ten é na Gamboa. So dixi Gamboa ku tudu mutxulada, kel é festival di mutxulada, festival di mutxulada, mal organizadu, son ka ta sai. Artista riba palku ta kanta, son ka ta sai. Ora, i tudu ki N sa ta fla ka ten nada a ver ku pulitika. Ate pamodi Luias é di PICV, Francisco é di PICV. Nton, ka ten nada a ver ku pulitika. I otu kuza, é so nhos odja un diferensa. Neina é di Praia. Nhos odja insaiu di Neina na Fogo, nhos odja insaiu di Neina na Praia. Insaiu di Neina na Fogo tinha sold out, insaiu di Neina na Praia ka tinha ningen. Pamodi Fogo ta ruspeta artista, Fogo ten admirason pa artista, algen di Fogo ten admirason pa artista, algen di Fogo, kriansas i jovens ta bai di sedu ta ba odja kes artistas ta insaia, artista ta bai insaia o ki odja tudu kel publiku sima Neyna bai oia publiku, Neyna fla no kalma xa-m faze nhos un show, Neyna na insaiu e kanta e vibra e agradese, bu sabe kuze ki Neyna faze? Neyna sai di lugar di show ate hotel ta anda a pé ku tudu públiku se tras ku ruspetu enkuantu na praia se artistas ba sai di hotel pa show ou show pa hotel ta toma un kasu bodi algen di praia ka sabe konporta Nhos sabe kantu ténpu ki mi se ba N ka ba Gamboa? Na 2022, N dixi pa ba Gamboa. É un fastentura ku algen ta puxa-m na kamiza, ta pidi-m dinheru, ta kansa-m kabésa. Eu, ami se ba, N ka ta konsigi anda na meiu di un festival di Gamboa. Es ka ta dexa-m anda. É un fastentura, é un bafiu, é txeru di gateru, é munti algen na fastentura ta kansa-m kabésa. Enkuantu ki na fogu N ta anda na pas, alma levi, trankuilidadi, nu másimu pesoa ta fla, Seba, N pode tra un fotu ku bo? Seba, tipu, nhos ka, nhos ka, nhos ka pasa-l, nhos ka ta intende-l si nhos ka pasa pa tudu dos. I otu kuza, enkuantu kel otu ómi bedju ki ta faze karambuxa Alex Évora Alex Évora bu dor. É pamodi tudu ko ki N odja-u, N sa ta iginora-u. Alex Évora, N ta iginora-u. Abo bu ka ta faze nun arti. Algen ki ta faze karanbuxa. É ka arti, pora. Karanbuxa é ka arti. Alex, ka ten un algen ki ta ba festa ku un kolar di karanbuxa na el. Alex, nu pode ta kunpra-u dos, tres karanbuxa pa nu djuda-u, ma karanbuxa é ka arti. É pobri ki ta panha kes dodisa la pa pô na kabesa. Bu ta txera bu kokaína, bu ta ben papia merda na live, ago bu ten fla ma bu kre konvidadu pa festival. Alex, ken ki konxeu? Alex, bu é algen mas dodu ki parse na stória di Kabu Verdi. Bu koba Ulisses di tudu manera ma koronavírus staba mata tudu algen na Kau Verdi. Bu poi tudu algen ku medu koronavírus na Kau Verdi. Koronavírus mata so algen di 100 anu. Nton arabô, bu kala boka, abo é un loku, abo é un kokô, ami N ka bu kolega. Ami N ka ta bende karanbuxa, ami N ta faze eventus. I otu kuza, ami N ka pagadu pa festival di Son Flipi. Ami N konvidadu, ok? Komu trabadjus dretus ki N ta faze. N ka konvidadu pamo kuzas negativus ki N ta faze. I N ka desepsiona. N bai Djarfogu, N konporta ben konportadu, N bai N ruspeta tudu algen na Ilha do Fogo. Dja N txiga Merka, ka ten un algen di Ilha do Fogo ki ta fla, Seba, ben Fogo, faze kel-li na otel, di ruspeta algen, konporta mariadu, papia merda ku algen, koba algen, di ruspeta fans, nou. N bai Fogo, N konporta perfeitamenti. N ka leba un menor otel, N ka envolve ku nun menor, N ka envolve ku nun mudjer, N ka faze nada mariadu, N konporta na Ilha do Fogo dretu, sima un konvidadu. Un konvidadu, N bai, N ruspeta Ilha do Fogo. Ate oji ka ten ningen di Ilha do Fogo ki ten un mal pa fala di Sebá na Ilha do Fogo. N sabia, N sabia ma tudu odjus staba apontadu pa mi, ma si N fazeba algun kuza mariadu, Ma nhos ta ben mandaba boka. N bai N konporta ben konportadu. Rapazinhus di Fogu tudu dodu na mi. Tudu zona ki N bai N ruspetadu. Fogu sabe ruspeta algen. Fogu sabe ama algen. Ki ta sustenta maior parti di koitadus na Kabu Verdi é imigrantis di Fogu. Ma algen di Fogu é dretu ate dimas. Algen di Fogu ten kurason. Algen ki más ta djuda Praia é algen di Fogu. Verdadi é pa fla. Ok? Ami N ka meste dadu pasaporti di Fogu. Ami é fidju di Djarfogu. Ami nha mãe é di Fogu. Ami ki tene na Merka é pitison di Fogu. Ami ki ta baba nhas eventus é so algen di Fogu. Mas N ta agradese tudu algen di Praia ki ta suporta-m. N gosta di Praia tanbe, N gosta di algen di Praia, sin, mas oras ki é verdadi nu ten ki papia. Festival di Fogu é 7 dia di festa nunde ki tudu imigrantis ta xinti siguru pa es sai di Merka pa e ba pasa Son Filipi, enkuantu ki Gamboa ka ta sai un imigranti pa bai pasa Festival di Gamboa pamodi é ka siguru. Festival di Fogu é maior festa ki ten na Kabu Verdi. É 7 dia di festa, undi bu ta deta bu ta labanta, bu ten munti atividadis pa bu faze. Enkuantu ki Festival di Gamboa ta ba gastadu milharis di kontus en apenas 2 dia. 2 dia. Bu ta ba paga artista 18 mil kontu pa traze 19 algen djuntu ku el pa kanta 40 minutu. Ah mundu, pamodi mano? Pamo ku ta panha un artista bu ta da-l 18 mil kontu pa e bai kanta 40 minutu? Un país xeiu di difikuldadi, un país txeu algen ta pasa difikuldadi. 18 mil kontu no 18 mil dólar. Nhos diskulpa-m, é ka 18 mil kontu, é 18 mil dólar. 18 mil dólar pa kanta 40 minutu. Minis, 40 minutu, un artista di verdadi ka ta kanta 40 minutu. Un artista di verdadi, nu minimu, ta kanta un óra, un óra i meia. Un show konpletu. Bu ta ba Fogu, bu ta odja un show di Matias Damasio, porra pa. Un show di Matias Damasio. Ki show di Matias Damasio. Bu ta ba show di Fogu, bu ta odja un show di Gil Semedo. Ki show di Gil Semedo. Gamboa, munti dodisa riba palku, tranka fulha ku kapin gas ku pexi fritadu riba palku. Kel é xuxadera, porra! Kel é xuxadera! Kel é xuxadera! Porra! Kel é ka xuxadera! Puta ki pari, man. Kel xuxadera. Yo, kel xuxadera. Minis, kel xuxadera. Kel-li é xuxadera. Kel-li é xuxadera. Minis, ka nhos konpara festival di Djarfogu ku Gamboa nunka más. É pur isu ki présu é más karu. Nunka nhos obi ta fladu, as vezes, o barato sai karu. O barato sai karu. Festival di Gamboa, bu ta paga 200 skudu o ku ba la dentu, bu ta tomadu kasubodi, bu ta dadu kasubodi, bu ta tomadu movel ki kusta 100 kontu. Festival di Gamboa, bu ta paga 200 skudu, bu ta bai la dentu, bu ta dadu kasubodi. Gateru na gera, tera ta panhau, garafa ta panhau. Ta saiu más karu. Festival di Fogu, bu ta paga 1000 escudo, 1500, bu ta bai limpu, bu ta sai limpu. Air Force na Fogu, bu pode kalsa dos, tres bes. Air Force na Praia, e po kalsa un bes pa ba bota. Air Force na Presídiu, bu ta ba ku Air Force, ku sapatu ku ben ku el di Merka, Presídiu, oji i manhan bu ta torna kalsa-l. Ago Praia, si bu ba Gamboa ku un sapatu, kel otu dia bu ka ta kalsa-l, e ka ta kalsa mas. E ka ta kalsa mas. Ka nhos konpara. Festival di Fogu é so algen bunitu. Kes feiu ka ta sai di kaza. Festival di Fogu. Bu ta atxa algen ku Gucci, ku Louis Vuitton, ben bistidu, bazofu, empresários, festival di praia. Bu ta atxa John la di Casa Lata, José la di Traxapeu, Palinho la di Ponta d'Agu, Fundengo la di Txara Tras, Zé Katana la di Bela Vista, Nhu Manel la di Rubon Manel. Ka nhos konpara nunka más. I otu kuza. Nhos pode kumenta kuzê ki nhos krê. N ka sa limia nomi di kenha ki nhos krê pa N limia. N ka ben faze pulítika, N ka ben pidi votu, N ben papia verdadi. Ami N ka sa faze pulítika. Ami N ka manda nhos vota na ningen. I nen ka nhos vota pamodi se ba fla pa nhos vota. Vota nhos konsiensia. Nhos ta vota nhos konsiensia. Kabu Verdi é un país dimokrátiku. Ami nhos sabe kenha ki mi N ta vota nel. Nhos vota na ken ki nhos kre. Ami N ka ten ki fika xatiadu ku nhos pur nhos opson, anhos ka ten ki fika xatiadu ku mi. Ami nha votu é na Abraão Vicente, mpd. Na Fogo, nha votu é na Nuías, paicv. N ka ten ki da ningen satisfason. N ta apoia ken ki N kizer apoia, N ta apoia ken ki N ta atxa ma é dretu. Si bo bu ten un opson o kontráriu, tudu ben, ta trankuilu. Ten pesoas pa vota na tudu. Praia ta manda sin. Praia ki ta manda na Kau Verdi. Kel é verdadi. Ta manda na mas bandidu, na mas kasubodi, na mas prostituison, na kriansa ta dizaparese, na droga, na violensia. Na kuzê mas ki Praia ta manda? Praia ta manda na kuzê? Txara Santu Antoni, nha zona, kredu, kredu. Txara Santu Antoni, nha zona, nha rua sta bendidu a álkol, a prostituison, a kasubodi, a drogas. Nha zona sta sima un lixu. Txara Santu Antoni gosi li sta mo tra xapeu o pior 10 anu atras. Nha zona é konxidu pa ki txiga sexta-fera pa tudu algen ba djila. Tudu bandidu ku bandida, ku drogadu ku drogada, é la djila. É la Txara Santu Antoni. Txara Santu Antoni era konhesidu pa tabanka. Gosi ki sa ba tabanka é so algen di 50 anu ku 70 ku 80 anu. Txara Santu Antoni nada ka tene. Nada di spesial. Na nha tenpu nu ta jugaba bola tudu dia, ba bera mar. Pulisia ta tomaba nos bola, ok. Ba juga na siklu, juga karambola na rua, brinka na rua. No! Txada Santu Antoni sa ta spera sexta-fera pa ba bendedu droga, pa ba sirkula droga, pa ba sirkula drogadus, pa ba sirkula kokaina, pa ba sirkula prostitutas, bandidus. Kasu bodi tudu kela. Verdadi é pa fla. Ago, nhos ka kre obi verdadi. Nhos ka kre obi verdadi. Ka nada ku mi. Nhos poi munti artista na Gamboa. Sô pamodi ten kanpanha já já, nhos poi munti artista, anhos organizason di Gamboa, anhos é un vergonha, organizason di Gamboa, anhos é un vergonha, nhos paga artista ki ka subi palku. Nhos paga artista ki ka subi palku. Nhos paga artista pasaji, hotel, ka subi palku. Ka subi palku. Ka subi palku. Artistas ka subi palku. Ok? Festival di Son Flipi tudu algen kanta. Festival di Son Flipi ben organizadu. 7 dia di festa, mil eskudu, sold out tudu dia. Nos é riku. Nos di Fogo nos é riku. 7 dia di festa, bilheti 1000 escudo ku 2 kontu, sold out tudu dia. Kenha ka tene dinheru, imigrantis di Merka fika ta manda na cash app. Anos nu ta bende bilheti na cash app. Praia 200 escudo, bu ta atxa Francisco da Iaiuca Barros munti bilheti pa bale riba txada 200 escudo. Iuca Barros riba txada bilheti 200 escudo. Ta fika ta da bilheti 200 escudo riba txada. Pamodi gentis txada ka tene 200 escudo pa kunpra bilheti. Bu ta atxa gentis ta guerra riba txada 200 escudo. Iuca Barros ba txada ka da nhos nen 10 kontu. Ami ô ki N txiga txada, ami ô ki N txiga txada, N ta da nhos so 1000 escudo ku 2 kontu. Kel dia ki N ben di Fogu, N txiga txada ku 60 kontu na 40 minutu. Kel 60 kontu dja N ka daba nhos. Ami N ka ta da nhos droga ku bibida nau. Ami N ka ta ngana nhos ku bibida nau. Ami N ta da nhos dinheru. Fla algun algen di txara pa kumenta li pa fla ma é mintira. Kel dia ki N txiga prasa, 60 kontu na un minutu. Tudu ora. Al imigranti ki más ta da-l nhos dinheru na txada é mi. Ami N ka ta txoma nhos pa nhos ba bebe ô pa na da kokaína ô pa na uza droga. Mi N ka ta da nhos 200 skudu. Ami ô ki N ta da nhos, N ta mostra nhos ma mi é un fidju di txada ki subi na vida, ki vense. Ta ben ta orenta tudu algen. Tão mal organizadu. Nhos disruspeta Yuka Barros. Yuka Barros, konvidadu di Kambra, ta txiga na Gamboa, ka ta dexadu entra vip. Nhos ka dexa Yuka Barros entra vip. Kel é un vergonha. Yuka Barros, ma si bu ta para di fika ta grita, oh, ami é di praia, ami é di praia, ami é di... Yuka Barros, bu mai ku bu pai é di fogu. Si bu nasce la Xina, abo é xinês. Yuka Barros, bu mai ku bu pai é di fogu. Para di kel kuza ta fika praia, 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 praia. Yuka Barros, bu mai ku bu pai é di fogu, Yuka Barros. Si bu mai ku bu pai é di fogu, abo é di fogu. Para di kel bazofaria. Oh, ami é di praia, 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 praia. Nau! Abo é di fogu. Ô ser mau seba. Ami N ta fla, ami é fidju fogu, ami é fidju praia. Pamo mai é di fogu, pai é di praia. Yuka Barros, para kel kuza li. Bu bai na bu ilha ki bu ta fla praia, bu ka dexadu entra vip. Yuka Barros, bu ka dexadu entra vip. É tristi Yuka Barros. Algen ta filmou, ta fazen video, abo la ta spera artista pa sai pa bu tra foto ku el, enquanto ki seba artista ta mandan mensagem ta flan faze show ku mi, pon na show, artistas ta fala diferenti ku mi, diferenti, ami nka se pamodi ma ami artistas ta fala ku mi diferenti, é ka medu mi não. E ruspetu. Yuka Barros, enquanto ki Sebah na Fogo, vip, backstage, djuntu ku Nuías, djuntu ku Gil Semedo. Yuka Barros, Gil Semedo, txoma-m pa nha nomi, porra! Yuka Barros, Gil Semedo, Txoma-m pa nha nómi. Fla, Sebá, mo ki bu sta? Bu sta dretu, Sebá? Yuka Barros. Ai, Yuka Barros. Yuka Barros na porta VIP ta fla, Na nhos dexa-m entra. Na nhos dexa-m entra. No, nu ka kre Yuka Barros na Festival di Son Flipi. E ka meste ba baradja la, e ka meste bai. Dexa-l ku se Gamboa, dexa-m ku nha Son Flipi. Ok? Yuka Barros ta kontinua ku se festival di Gamboa, p'e toma moku, p'e tra kamiza. Anhos ka ta oia konportamentus di Yuka Barros na festival, riba txada, sen kamiza, moku, ta da pa dodu. Ami nhos ta odja-m moku. Ami nhos ta odja-m sen kamiza? Ami nhos ta kontra ku mi moku na rua Ami nhos ta kontra ku mi na fera sen kamiza ta da pa dodu Ami nhos ta kontra ku mi na porta di vip ka ta dexadu entra Na mano Yuka Barros volta pa Merka Nu ta amau nu gosta txeu di bo Nu ta manda buskau pamodi bu sa ta pasa mau imajen dentu praia la na akua, sen kamiza, ta badja, ta kai na txon. Yuka Barros, N ta xinti tipo ma mi, mi ki teneu na kel kuza li, bu kre fika ta konpara ku mi, bu kre ba fika ta faze kuzas ki mi N ta faze. Ma Yuka Barros, abo yo sa algen grandi, Yuka Barros. Yuka Barros, abo yo sa algen grandi, abo é kolega Xikinhu, Ari, anhos é algen grandi, mo. Anhos nhos ten ki ntende ma nhos é di tenpu ki ka tinha internet, ka tinha youtube, ka tinha instagram. Anhos é algen grandi. Nhos dexa nos di 2000 vibra. Anos ki minis di 2000 abo ba faze karambuxa. Yuka Barros, abo é di tenpu Phil G, Alex Évora, Zé Rainha Reinalda. Ok, ba faze show old school. Abo é di tenpu Bulimundo. Dexanu seba keli tempu di Dynamo, George. Bo teni cada vídeos di Yuka Barros li ki ki Yuka Barros inda bem ma bu ka bai fogo pamo su ba fogo bu ta fronta ku sabura bu ta fronta ku sabura. Você tá entende? Bom, e dja são 11 hora, dja são 11 hora, N ten ki labanta, N ten ki sai. N spera ma nhos ta ten un bon dia. Ki Deus ta abensua nhos tudu ki sta ta odja kel live li. E ki Deus ta konpanha ku nhos undi ker ki nhos sa ta bai. N ta atxa ma N faze un live sen koba. Un fala di realidadi e pa kenha ki ri pa kenha ki kurti un abrasu pa nhos tudu e Yuka Barros é nha mas grandi Yuka Barros é di meu N ta brinka ku el mas tardi el ta ben el ta brinka ku mi el ta dan mas bedju ma dipos nu ta torna papia na privadu é un algen ki N ta adimira é un algen ki N gosta del. É un algen ki é dodu na mi, ki ta da-m bons konsedju, é un amigu mésmu. Nhos trata Yuka Barros dretu. Obrigadu Romila Pereira. Nhos ten un bon dia nhos tudu i nhos vive na pas. Ka nhos mexe ku mudjer di ningen, ka nhos konkista mudjer di ningen. Si nhos odja é ka nada ku nhos. Si nhos odja ka nhos ba fla ma nhos odja, pamodi dipôs nhos ki ta fika na prubléma. Nhos fika ketu. Nhos manda boka so na internet, ma ken ke balenti ka nhos manda boka. Nhos manda boka so ken ke mufinu. Onton si nhos sa manda boka o ki nhos ta sai, nhos sai ku siguransa pamodi ten txeu algen ki pode ben tenta ganha fama ku nhos. Nhos vive vida dretu, nhos trabadja pamodi pa bu ten susesu bu ten ki trabadja. Si bu ka ten susesu na vida bu ten ki trabadja, ganha dinheru pamodi Si bu ka trabadja, bu ta ben fika so ta bai festival di Gamboa ki é 200 skudu. Si bu ka trabadja, bu ka ta pode bai festival di Fogo pamodi féria na Fogo kusta karu. Féria na Fogo kusta karu. Tudu rapaz bazofu, ben vistidu, ku ses ropa, kanpion. Féria na Fogo, kanpion. Ok? Nhos ten un bon dia, ki mi N sa ten un bon dia. Txau, txau. Vota Abraão Vicente V di Vicente V di Vitória F di Francisco F di fora Fora Francisco Fora Francisco Vota Abraão Vicente VV Vota Vicente FF Fora Francisco VV Vota Vicente FF Fora Francisco VV Vota Vicente FF Fora Francisco Nu bai VV Vota Vicente FF Fora Francisco VV Vota Vicente FF Fora Francisco Fora Francisco Vota Vicente Fora Francisco Vota Vicente Kel-li si nhos ben odja-l. na kanpanha nhos ta lenbra ma Seba ki inventa. Ok? Si nhos ben odja-l na kanpanha é Seba ki inventa.